They used this test as sticks to diagnose the viral antibody in the patients اللي يدخلون emergency operation، اللي اي شيء، حتى بالعمليات كانوا يستعملوه، بس اكتشفوا بانه هذا ينطي very high false negativity، كلش هو ينطي false negative results، هي positive ويعطينا اياها negative، فلهذا لغوه. ال rapid diagnostic بصورة عامه، حتى ما تنسوا، احسن طريقه هو بانه من نستعمل ال pregnancy test. سامعين بهذا؟ من يسوون ال PT، هاي ال stickات اللي يستعملوها مال urine test، هاي ابسط مثال لل rapid diagnostic test. احنا بيش نستعمل ال rapid diagnostic test؟ Infectious diseases. What is the definition of RDT? It is a medical diagnostic test that is quick and easy. طبعا من اسمه، هو لازم يكون quick and easy. Typically in approximately 20 minutes. مو أكثر من 20 minutes. Maximum 30 minutes. هذا ما نعتبره rapid إذا أكثر من 30 minutes. RDTs are suitable for، أو هنا نقول what are the uses of RDTs. First, preliminary يعني primary or emergency medical screening. مثل ما قلنا، شغلات emergency medical screening بيش نستعمل؟ مثلا من هسه يستعملوه بال COVID diagnosis، اي pandemic تصير يستعملوا لها لازم فد rapid test. Second, for use in medical facility when medical facilities limited resources. مرات بمستشفى، بالطوارئ، بالمكانات ال districts اللي تكون يعني الأقضية والنواحي البعيدة، من تكون medical facilities قليلة، وخصوصا بالليل، من يعني مختبرات مثلا مغلقة، فعادة يكون متوفر بجانبنا دائما ال rapid diagnostic test، وخصوصا for important infectious diseases. So the main uses: first, preliminary or emergency medical screening in emergency cases. Second, when medical facilities are limited resources. The majority of rapid diagnostic tests are immunochromatography. Immunochromatography, which is detection of antigen. When you hear immunochromatography, it is detection of antigen. The test is called sandwich immunoassay. Sandwich، يذكروه بالكورس المضى، كان عندكم immunology. ال immunology sandwich بانه انت تحصر ال antigen between two antibodies، فيسمى sandwich. Primary antibody وتضيف في ال antigen اللي احنا of interest, we want to detect it، بعدين نضيف ال antibody. Uses paper membrane، راح يستعملون، بشوفوا بهاي ال stick مثلا، هاي مال ال pregnancy test تشوفها، استعمل مثل paper membrane ينضاف عليه monoclonal antibody، اللي هو يعني ال antibody very specific for certain antigen in a liquid phase, then two polyclonal antibodies in solid phase. هسه نشوف الرسم ونفهمه اكثر. So first, monoclonal antibody ويسمى بال liquid phase, soluble, and two polyclonal antibody بال solid phase اللي تكون هي ثابته. The liquid phase antibody، هسه اهم شيء احنا نفتهم شنو هو ال liquid phase antibody او ال signal antibody او هو ال monoclonal antibody specific. It is يستعملوا له، يسموه gold colloid conjugated حتى يعطينا signal، gold colloid conjugated mouse monoclonal antibody specific for viral antigen, very specific for the antigen of viral of interest. Example، اللي يستعملوه مرات rapid test for HIV مثلا، يستعمل liquid phase اللي هي signal أو primary antibody يكون gold colloid conjugated mouse monoclonal antibody specific to viral antigen. It is highly specific to the viral antigen. You detect the antigen. طبعا احنا من نسوي detection ال antigen, it is very specific، يكون highly specific، افضل من ال antibody. While the two solid phase antibodies are polyclonal antibody to viral antigen and polyclonal antigen, sorry, antibody to the mouse، اللي هو اول واحد لل primary antibody. يعني اثنين polyclonal، واحد يرتبط ايضا لل viral antigen، هسه نشوفه، واللاخ حتى الباقي او من ال liquid phase antibody يرتبط به. Two polyclonal antibodies. بس خلينا نشوف بس الرسم، لحظة بقى نرجع. The monoclonal antibody اللي هو signal antibody. segment adjacent to the round well of the sample aliquots. وين يخلوه؟ موجود بالضبط وين نخلي ال sample، بالضبط وين نخلي ال sample يكون موجود monoclonal antibody. The specimen migrates via capillary action. تشوفون، ذكروا اذا شايفين يعني بال rapid test مثلا، pregnancy test، يخلون ال drop وبعدين راح تشوف يبدي كانما مثل اللي يتحرك حتى تبدي الباندات، ال positive band وال positive control. Specimen migrate via capillary action along the membrane. هو ال membrane بفد خاصية تسمح بال capillary action and the viral antigen react with the signal antibody. إذا موجود بال specimen هو positive for the viral antigen، رأسا راح يصير مباشرة تفاعل بين ال viral antigen and the signal antibody، أو هو ال monoclonal antibody، واللي هو نفسه نستعمله liquid phase antibody، نفسه، نفس التسمية. Viral antigen and signal antibody complex اللي يتكون لنا also react to polyclonal antibody to the viral antigen. Form color develops within 10 minutes. عادة هي مثل ما قلنا 10، maximum 30 minutes في أسوأ الأحوال. 10 minutes هي المفروض نستعمله هذا ال sample عادة بال virology. مثلا ال pregnancy test يقول لك هو 5 minute test، لكن هسه احنا بال virology اكو اكثر هي يستعملوها هي 10 minute. شو راح يصير؟ قلنا اول واحد ال signal antibody reacted with the viral antigen الموجود بال specimen. ال complex هذا يسوي react to the polyclonal antibody. وين موجود؟ بعدين هذا من يصير migration along the membrane and form, sorry, a color line that develop within 10 minutes. هسه هذا ال first color line اللي راح يعطينا اللي هو positive. The excess signal antibody، ال excess antibody الباقي does not bind to the, sorry، هنا كان عندنا ال example كان adenovirus and migrate further until it reacts with the polyclonal antibody to mouse immunoglobulin, produce separate second color line. تذكرون احنا من نشوفه هو هاي بال rapid test، هاي الستيكات، نشوف two lines. من يقول لك two lines هو positive. اول line اللي تكون لنا هو ال case مالتنا، ال patients، ال antigen antibody reaction تفاعل وراح لل polyclonal تفاعل وياه. The second line هذا فقط ال excess of the signal antibody اللي هو ال monoclonal antibody، ال excess of it react to the second line اللي هو polyclonal antibody against it، ويسوي لنا two lines, a second color line develop. Thus two color lines on the test stick indicate the presence of viral antigen. Sorry, two colored lines، طبعا the same color here، بس two color are formed when it is positive. Two color lines on the test stick indicate the presence of viral antigen. In the absence of viral antigen، إذا هسه negative، هذا كل الحكي كان positive، تكون لنا two colored lines. If it is negative, only one colored line develop، اللي هو ال distal part البعيد، اللي هو شنو هو؟ Reaction between the signal antibody اللي عندنا monoclonal to the antibody، polyclonal antibody against it، فهذا يعطينا. طبعا هذا ال second line شنو فائدته؟ ال second line فائدته بانه means that the stick is reacting properly. The stick is reacting properly، يجوز هو يعني not damaged, not expired. من يتكون لنا only one line او يتكون بال positive two lines, the distal line means the stick is reacting properly، معناته ال soluble antibody موجود و against it polyclonal antibody موجود، فيتفاعل سواء كان positive أو negative, the second line occur اللي هو ال distal line. هسه نشوفه هنا او يسموه lateral flow assay. Lateral flow assay هو نفسه ال immunochromatography. هنا خلينا ال drop اللي بيها ال antigen، ال antigen react، راح يرتبط ويا ال primary anti. هذا هنا ال soluble، شوفوا متحرك، يكون soluble phase موجود. من خلينا راح نخلي عليه القطره، راح يصير reaction between the primary antibody اللي هو soluble with this pink color اللي هو antigen. هذا هو ال nitrocellulose membrane. ليش نستعمل nitrocellulose membrane؟ اللي هو that facilitate the migration of these positive او complex antibody antigen. Nitrocellulose membrane, the membrane facilitate capillary migration, facilitate capillary migration, nitrocellulose membrane. So this complex then هنا راح تيجي هنا الخطين اللي يريدها تتكون. The first line, monoclonal antibody specific to the antigen also. So there will formation of the sandwich، اللي هو ال antigen محصور between polyclonal antibody اللي هو solid phase وال soluble phase اللي هو ال monoclonal او primary antibody. هذا بال positive. هنا راح يتكون لنا color اللي هو هذا الاصفر، اللي هو colloid cold colloid conjugate، هذا الاصفر، and the excess monoclonal antibody او soluble phase antibody will migrate further to the distally to the line اللي هو يحتوي polyclonal antibody، anti monoclonal antibody، anti mouse monoclonal antibody، فراح يتفاعل وياه. هذا دائما يطلع عندنا سواء positive او negative، بس هذا يطلع فقط بال positive. So if we have two lines, it is positive. If you have only one line, this line, it means negative. قلنا the benefit of the second polyclonal antibody is to react with the excess soluble monoclonal antibody, and with the benefit of the second line that occur to me, which means that the stick is not damaged or not expired. The stick is not damaged and not expired. هذا ال principle بس ملخص للكلام إله، بس تفهموا فهم. هنا الاسئله اللي راح تجي هي شنو فائده ال primary antibody، شنو فائده ال reaction، sorry، clonal antibody، شنو فائده ال primary وال secondary antibodies، ال monoclonal اللي هو ال soluble. نعيده هنا، نفس الشيء نعيد. If we add the analyte اللي هو ال sample of us، serum، blood، urine، حسب ال virus of interest, we add the analyte. The analyte should contain the antigen. If the analyte is positive with the antigen, act with the labeled antibody او اللي هو شيء يسموه soluble phase او monoclonal antibody. The first reaction occur، راح يتكون ال complex، antigen antibody complex. This migrate. قلنا ليش نستعمل nitrocellulose membrane؟ To facilitate the capillary migration of the complex along the stick. So when it is positive, it will migrate here and bind to the primary antibody اللي هو monoclonal antibody, which is also positive, sorry, specific for the antigen of interest. Sandwich will occur، واللي هو between the primary و antigen, the viral antigen, and the monoclonal antibody. Then further soluble antibody, if it is present, will migrate further and react here with the control line. احنا طبعا نسمي هذا test line وهذا يسموه ال control line. Control line ليش موجود؟ To me, which means that the stick is working, not damaged and not expired. This should always be present positive، لكن هذا if it is present means positive for the virus. If it is absent, only one line, means negative for the virus. Okay? This stick example of it. أنا عندنا هذا مال adenovirus مستعملين، احنا عندنا ناخذ swab, throat swab, and we rub it here at this هنا in this area we have the soluble phase antibody. Soluble antibody is here present. So when the antigen is present, we'll react with it and migrate هنا تحت هذا البلاستيك. هذا عندك بلاستيك تحته موجود nitrocellulose membrane. If it is positive، راح يطلع لنا هنا positive reaction between the antibody antigen complex and the primary monoclonal antibody. And the excess soluble antibody will further migrate against the nitrocellulose membrane and react with the control line. شوف، هذا يسموه control وهذا يسموه test. This is positive. Two lines means positive. If only one line، اللي هو ال control دائما يطلع، means it is negative. هسه الأسئلة اللي تجيك: شنو فائدة ال soluble phase antibody؟ شنو فائدة ال primary antibody؟ فائدة ال secondary antibody؟ Why it is called sandwich immunochromatography? Why it is called sandwich? Because the antigen will be bind between two. the soluble phase antibody and the monoclonal antibody، وهنا راح يتكون عندنا ال sandwich immunochromatography. This is the sandwich immunochromatography. Okay، اكو سؤال طلاب؟ واضح دكتوره. نعم، نرجع هسه، بس لا نريد نتناقش استعمالاته. هذا بيش نستعمله ال rapid test؟ Rapid test اكثر شيء يستعمل بال emergency، بال operations مرات اذا emergency operation، when medical facilities are of limited or they are very limited. Okay. دكتور اسماء. نعم عيد، تفضل. يعني هنا عملنا هذا مال يعني ال pregnancy يختلف مع ال adenovirus غير، لان كل واحد لازم له specific antibody، مو؟ طبعا. احنا هسه هو شنو الاختلاف؟ يعني انت تجيك استكات مختلفه، مثلا بالمختبرات اللي هي مال emergency خصوصا، عنده kit يجي هذا استكات بي for adenovirus، kit بي استكات for HIV، kit اكو استكات هي مال pregnancy test، بس هاي كليتها ال soluble phase antibody يكون specific for the antigen of interest. يعني نستعمل بال adenovirus soluble يكون specific، highly specific for the adenovirus antigen، specific antigen. بال HIV يستعملون P24 antigen عاده، هذا ال rapid test HIV. بال pregnancy test ال soluble antibody المن يكون ال antigen مالته؟ ال antigen هو ال HCG، ال HCG hormone. HCG hormone هو ال antigen اللي مسوي له specific antibody بال soluble phase antibody to react with it. فهمتوا شلون عيني؟ نعم دكتورة. نعم. احنا ماخذيها قبل بالفسلجة. اي عافيه، اكيد هاي كلها انتم ماخذيها، جدا مهم. فاحنا هسه نجي ال application of this procedure in virology، in diagnostic virology. Rapid diagnostic very useful and very important. واحد من طلابنا احنا هسه يسوي kit، واحد من طلاب الدراسات العليا، ماجستير I think so، يسوي kit هو rapid diagnostic test for COVID 19. إذا سواه وكان highly specific and sensitive for this، it will be very useful in these cases. يعني يخلصنا من ال PCR والتاخير مال ال PCR، وخصوصا من تجي case مثلا emergency operation يحتاج، فلازم نسوي له، لانه احنا مثل ما حكيت لكم بالبدايه من صارت مال كوفيد 19 وبداوا يشخصوا مثلا من يدخل emergency operation، من بالمكانات ال district area اللي كان بعدها ما متوفر بيها مختبر lab of PCR of COVID 19، كليتها كانوا يجيبون rapid test، بس طلع كلش هواي false negative result، كلش هواي ينطي false negative، فلهذا ما استعملوه، قال لك هذا obsolete وما يفيد نهائيا. Okay، اكو سؤال طلاب عيني؟ ان شاء الله ما يكون المختبر طويل. واضح دكتوره. نعم، تفضل عيني. دكتوره، كلش واضح، شكرا. شكرا عيني. Okay، يلا عيني، مع السلامه. ان شاء الله اشوف الاحد السبت ارد لكم خبر محاضره نديكم اذا. نعم، تفضل يعني. عفوا دكتورة، البارحة قلت لك إنه قبل ما ينتهي الامتحان يعني هيك بدقايق صار update بال form يعني عبالي أجوبة راح، بس بعدين طلعت إنه يعني مخزونة وبس باقي MCQ، ويعني انه هيك بنيتها شلون ما كان دزيتها، بس ما ادري انه يعني مخزونه فعلا لو يعني. زينب علي فرحان، والله اتاكد ليش ما هسه نشوفها، يعني مو مشكله. هي يجوز قلت لكم اليوم بالليل او باكر اذا لحقت نزلت درجات، ويجوز نعلن لكم اياها احتمال. فاذا عندنا شوف، خلينا نشوف درجتي، نشوفها، نشيك. ها، انت ما جتش رساله؟ انا كنت كاتبه رساله بالعربي بانه توصل لك بالاخير من تخلص.